Сямігадоваму Івану Дубагру з нараджэння паставілі страшны дыягназ — дзіцячы цэрэбральны параліч і атрафія зрокавых нерваў. Урачы пераконвалі бацькоў Вані: хлопчык ніколі не зможа бачыць, самастойна рухацца. Зараз, дзякуючы намаганням прыёмных бацькоў, Іван можа бачыць і перасоўвацца. Каб далей развівацца, хлопчыку трэба прайсці дарагі курс лячэння ў цэнтры інтэнсіўнай тэрапіі ў Польшчы. Дапамагчы сабраць грошы на лячэнне вырашылі студэнты Брэсцкага тэхнічнага універсітэта. Мальчик нуждается в постоянном лечении, и проводятся различные реабилитационные мероприятия, процедуры за границей. И он, ну, постоянно нуждается в деньгах. Поэтому мы решили организовать такой благотворительный концерт именно в нашем университете. Привлекли студентов, выступают. БРСМ, валанцёры, неабыякавыя студэнты. Усе яны лічаць: бяда гэтага хлопчыка агульная. І дапамога ад такіх акцый не толькі матэрыяльная. Это помогает собрать деньги на какую-либо операцию, потому что это все очень, ну, стоит очень больших денег, и не всегда у семьи есть возможность, чтобы, ну, помочь ребенку своему. Эта поддержка идет уже на моральном более уровне, которая, безусловно, важна. Клінікі, працэдуры, наведвання лагапедаў і дэфектолагаў. Шмат выпрабаванняў выпала на долю Вані. Але, дзякуючы агульным намаганням, у хлопчыка ёсць шансы на выздараўленне. Я вот не раз убеждался в том, что помощь доходила, не только она формально на словах, а реально были случаи, когда помощь приходила, помогала, и люди были полностью здоровы. Благодаря волонтерам, благодаря людям, которые организовывают этот концерт. Дар'я Артухевіч, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст».